Anya laki din! Anyat ko na, ni Vilma. Ada sa bali alalaki iti biyag na, ludeng. Ay nawon na, day tatipod no. Agasam, agsinsin-narak da kano ija ili tunggal malpas ti trabaho da. Anya, asino ba't tinakadamagam iti day da? Ay nanana, amumutang dito'y lugar tayo. Agkaywara ti chismosa. Ado ti nakakita kadakwada. Anya, ay, sayat at talaga day ja, Vilma. Dila tamapnag kinilakay na. Agindadalos nga agsasao. Ngam isumat ti adasan anasayat nga aramid na. Ay na. Una yun aya. At dalang aruden lang nila kay na. Ngam agsapol pa'y laang iti sa bali ti awanan baen. Nakapulis ka. Sa di naman iti papanam. Ay, mapanak man ijayan ni bakla. Mapan ka man ijayan. Agmalmalam kayo lang agmarmarites. Di ka kaaglaba. Tanaurnong man iti moreng. Pumanagna ka. Ay, nalaki din nila kay aya. Aglabaak ka din ton bigat. Adaw ti mabalim mong aramidin dito balay ludeng. San lang aglaba. Kita man taglawlaw tayo. Nakasamsamakay. Di ka pa makadalos may. Naiina, nagado nga imbagamon. Ay, di ta ka man langan. Nagbara lang aro doon ti panahon. Baon ka pa ilang nga baon. Oh, Luding, adda ka? Ay, wen mare. Imayak ta nagbaray di balay. Naimbag dito'y ayan yo. Tapresko ti angin. Ay, katuan Katno kayat mo ti presko nga angin? Agmula kamat nga minti kayo, iti aglawlaw ti balayo. Iti kasta, addamat ti malang mo presko nga angin. Anyakit nga agmula nga ibagbagam mo. Matayak tumalangan. Di pa'y dimakkel ti kayo nga imulak no bilang. Anya? Hay, ti ko namkit sadot mula dayta. Dayta lang amin agmarmarites ti amom. Kat? Anya manan ti umay mo imarites? Amok nga adda manan imet mo, abalita. Ay, syempre, adda talaga. Amom ka din ni Vilma. Adda ka no lalaki na. Ha? Ni Vilma nga asawa ni Manong Michael? Asino pa'y kumatis sayit a Vilma dito'y ayan tayo ngay no saan nga iso? Anya? Ay kat, asino ay matilalaki na? Dak mo no asino. Basta nadamag ko nga adda ka no lalaki na. Agsinsin narak da ka no kalpasan ti trabaho na ija ilay. What? Ay, apo Inusar na ang aro ti kinapintas na. Tapno mga lilaw iti sa bali a lalaki. Anya lagit din aya. Nakaluto akaw. Nangang kami pa yun kadagiti ubeng. Ngam itakalaang. Aya? Aya, kulang pa lang. Kas kalamangin insulto. Oh. Nagawid ak lang arudan at dapay lang ang reklamo. Agreklamo ka ano sa anak ang nagawid. Anya? Ay kayo naturo ka kumayain na. Ha? Unay dahil na panakimaritis mo. Abutin pa iti rabe. Oh. Ay, sumardeng ka man, Brando. Nabanugak. Sumanao ka pa ilaang. Kapay siya, nagapuwa ka jay bangkag. Sana kaya nabanaw. Maala, uston! Ada ka dinabati yung amakan. Mabisi na. Bakit? Narabian ka? Wala kay. Napan kami pa'y ngamin kin ni Vilma ijay ayan ti may sa ako marini. Gimatang kami iti chili oil alako na. Imbag lang nga irisel mi man. Kastaya. Ay katuan ala. Mangan kamatan. Imuna kamin anangan kadagiti ubing. Tadida kan na uray. Nangan kayon, sapay gimatangak iti sidaan. Kat, si daan tayo na inton bigat. Wala, iref ko nga rod iti sidaan. Mga nakon, tama ka inanaak matang. Kanayon matang nagkuyog da Vilma ka ni Brenda. Aha, siguro, naalyan matan ni Brenda iti aramid da dya a Vilma. Ha? Anyat kayat mo asawan, sigurado nga damatan sa bali a lalaki iti biyag da dya a babae.
Kitaan nyo mamati pa nagpurpurmana no rumwar. Atiw na pa iti babay a babayadan. Naka-makeup, kas kada naka-earrings iti nagdadakkel. Anya! Ay! Isuksukat na ni Carlito. Sinorwan ni Vilma ni Brenda nga aglalaki no kasta. Ay! Na yan day dya Vilma. Bad influence iti kadwa na a babae. Ay na, nagmayat lakit din ti agtibab iti sungaya. Awanan bain at talaga day jay aluding. Ne. Apayan bakit? Agong unget ka mata si Mangpet. Ay na, day jay aluding ah. Noan niya laditan ti imarmarites na. Awan mo't pamaneknek na. Di lang nga tamabutang ang maidarom ti awanan bain at chismosa. Amumatan ti ugali day jay a babae. Naglaing nga agarami diti istorya. Ay no, jak makapagtepel. Sugudak ijay balayda. Uray adda nila kay na. Jak mabutang kunak tumag. Apay aya, anya nga min tinapan naman ng imarmarites. Agasam, adu kanupay ti gumatgatang ijay tersena ni Bakit Magda. Ibagbaga na kano nga adda lalaki ni Kumari Vilma. Tidakis na, inramraman na, adda kanumot lalaki, inakaran na kano ni Vilma. Anya? Ay. Nagalasan nga istorya day ta. Ay matibab ko talaga ti subsub day ja babae. Masabat ko lang. Ala, bayamon bakit? Tinapatag, saan apod no dagiti imbagbagana? Ngam nakababain ka dagiti tattao anak ang ngaglakay. Jak maaklon ti imbagana, gaputawan met dakas nga aramida. Oy, girl! Mabuti at nagparang ka dito sa bahay ko. Wen, imayak tamabore nga kay Jabalay. Apay, adda ka di maritis mo? Awan, kaya't ko lang nga maamuam. Akas na unay ti pungtot ni Brenda kan ka. Ha? Taapay ka no? Apay adamagan pay laeng, Kat amumet dagiti imbagbaga mi di tersena ni Bakit Magda nga damat lalaki na. Ay na, dahil tati pagungungtan na, ay kat nagilti iso ang makaungat. Ha? Tapno ibagakmatken ka, sa anak amabutangken kwa na. Di ore pa agginubal kami, di igit ti kalsada, Oh. sa anak amabutang kunakmanan. Oh! Ang mga nukun ko namlang dayta, ngam takrot kamat gayam. Di oray ingkaya ba ni damat laan? Awan tiluding atakrot kunaktumas. Ay nalakay, kita man da ito'y viral a video dito'y Facebook ita. Kita Ha? Anya day ta aya? kita da ito'y naglak na nakabutbutang. Naglak. Wen, dagito'y dwa, saan da ka nung agasawa, adala ang relasyon da. Ay na, apaw ka aryak akitaan. Naglak, kasanupay nga da ito ita, nakababae no ipanda iti ospital. Makapaalak matanda gito'y. Nya? Makarik na kumamat ng dabil maka ni Brenda. Day tala aglalaki ti amuda. Day damabutang nga ang mga no aglakmat. Ay, nakabutbutang nga talaga daytoy lakay. Iso arumbang nga agbutang matan dagiti adda aramid na akas ka dagiti kaaruba. Lakay, nabuyam ka di jay viral video ita iti Facebook. Jay ka di naglak ti bagbagam bakit? Una, nabuyak day jay. Kaasi damat. Un nga rod, kaasi da talaga. Tunggal ago penak iti Facebook, iso ti makita. Uray siyak. Isu lang nga isu ti lumabas. Anya nga tatikos na day jay, no apay mo't anaglak. I-search mo man iti Google bakit? Tauray siyak. Jak matlaam mo. Apaw! Kastaan ti pa nagkatkatawa. Kasla ka ni busana ng tilubwang. Kasla saan ka na makakatawa itong bigat.
Hoy! Apay aya, anyat kat katawaam. Ito'y manay, kita Anya? Para kan ka, nakakatkatawa day ta viral anaglak. Saan ma? Gamti pa kaalakak. Da Brenda ka ni Vilma. Ha? Sapay la ko matamang rik na damutan adwa. Nga me, day tala aglalaki ti araramiden da. Ah. Anya nga tamad no isuda ti aglak. Sakit ag-viral. Ay sus, nagalasan ngay. Sumikat da lang araw da din na oras. What? Oy, da kayo akaruba. Analay nga aglalaki. Aglakan, dagiti da duma. Ang mga no da kayo matan ti sumarunaw. Hoy! Anya ka din day tang ibagbagam. Ang mga numangag da ka. Agbirbiro ka lay ti kaapam kunakman ludeng. Nasaya tay may ka dito'y tirsi naksi ka Brando. Apay aya nana. Nagagkudya ipukpukaw ni Ludeng itay laang. Ha? Magbaga ang mama ni Bakamaw. Day talag birbirok iti apat yar aramiden na. Nana? Maranaan to lang ata ni Ludeng timang tibab iti subsub na ta makita. Kanayon nga umay dito'y nga umay agchismis nga paspasurutak latan Bagbaga mga kanayon nana. Talaga nga isunsamit ito ugali na. Tunggal baga. Siyak pa lang mati pagbalinan na dakas. Ibagam kwa na. Saan anasaya at dyan aramiden na. Nang runa no awamot pamanagnak na nga dalalaki da Vilma kini Brenda. Ay no idarumdang ata. Adang ata maaramidan na. Anya kamutim bakit? Panunutom kumamit at ipakaybabay nam no bilang laing. Salbagagi day. Nay, anya ka din day nga ibagbagam. At danag ko na kanya. At ila kan ipukpukaw mo dita karuba. Oh, Asino man ang tinagsanga ti dila na nga nagkunakan ka iti dayta? ay di mon saludsudem pay. Ay na, pangasim man ludeng. Baliwan man dita nga ugaling. Di mon orayan nga damang tibab dita subsub mau. Oh, Asino kumamat timang tibab kanya? Ada ka di mat naturad ang mga ramid iti dayta kanya? Awan, Brando, awan! anya. Mabut ang amin dagiti kukumarik kanyak. Ang mga nupampanunutam, ani Vilma, wano ni Brenda. Oho, isodan to pa iti babag tagnakam da. Day tala aglalaki ti amuda. Apay, adda pa managnag mo aya. Ala ano, di mo ka timabagbagaan. Makamu ka para makita. Anya, saan ka ngagtrabaho intun bigat? Kunang bakit? Saan lakay? Sa anak nga agtrabaho, tainakman kasarita ni Luding. Talaga asaan pa'y anagsarsar deng tingiwat na angaw-ngaw. Ah, Uray la ipukpukaw na iti kaadwan ti istorya nga inararamid na. unay matanda di aluding aya. Anya la unay ti maalala na iti panagar-aramid na iti istorya. Ay sus, into no naranaan na dayjay tao nga awan pasensya na. Jack lamon. Talaga amaranaan na. Payman day dya babae, siyak man timangtad iti pagnakman na. Ha? Ay, ala, no anya ti amom apagnakman na. Aramidaw, ngam di mo labsan tanarigatan. Naglablabas ang nagar-aramid iti istoryana. Labsak mo ti aramidak kankwana. Anya? Ha? Para makita. Apat isapsapulin na ka. Payman. Adda ka no nang idanon kanila kay ko. Nga uray ko la ka no impukpuk kaw ti aramid da Brenda ka ni Vilma. Ay naapo aya. Di da pa'y la aglak tapno agnakam da. Ha? Apaw? Una yan, day tapa ng katkatawa. Ha? Nay, nene, apa yan? Ay, sasos, naglakmat ta pangamon. Ay, karoba! Tulong! Niluding naglak ti pangana. Ay na! Nagmayat man ti isusungad ko. Ah? Apag isumat ang naglak ti pangana day ta babae.
Brenda pa nga asim. Tulungan ako ma, itaraytan nilo din iti ospital. Ang mga nusaanan nga agsublipay ti pangana, naglakmatan. Ipantapay laang iti ospital. Ay saanan? Kastoy laangan. Ay sus, apay at inong pamatan. Maminsan pay. Ay sus. Dayta, tirungan ka. Anya tibagbagam. Di kami pa'y laaglak kadagiti lalaki mi. Salbag ka. Sapay lakuma. Tagnanayo ng dayta panaglak ti pangam. Chismosa ka. Ay na, kung naglakit din no saanan nga agsubli, tinaglak apang Agyaman ka. Gapu ta nagsubli ti pangam. Gapu iti panang tungpakken ka. Brenda. Anya, ibagam lang. No kayat mo pa'y nga aglak day tapangam. Tatong paan ka iti kastaunay. Saanan, Brenda? Pakawanan ako maiti panangis istorya kada kayo ka ni Vilma. Anya, apakawanin nga ibagbagam. Tungpaan ka pa'y kitdia. Tapno mariknam, isaan mo pa'y anarikrik na. Oh, aday ta, ibagbagam adi kam pa'y laaglak iti lalakik. No asino man day ta nga ibagbagam alalakik. Ha? Salbag kakit di. Brenda, gusto ko mamatan na. Dila ko man nagsubli day tapangam. Isula ko man tinaglak nga agnanayon. Iti kasta, mapukaw titismosa dito lugar tayo. Salbag ka! Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anyalaki din! Ay na, awan pa'y makukwartamot. Ay pautangan dakman. Nakarkaro kanyak anana. Awan to pa'y may gatang iti asin. Ang mga no damuyo ang mabali na pagutangan. Kasapulak na ti kwarta. Ningay nga ta, Berta. Sino a Berta day tadakda kamatam? Adaw, ti agnagan iti Berta dito lugar tayo. Aywan, ada berta anak kutong, ada berta maestra, adamat na lukong mag-aberta kasla kuribot, di pa maghina. Ay, jay ka na yun akuso-kuso ti buok na, akas lasaan nga agsagsagay-say. Jay, nalawa ti muging na, akas la palatang tinyog tagong na. Ay, jay sakang. Sakang ayatikas jay, kat nagsabat na tumang na. Isu ti mapantayo pagutangan. Ha? Adaya kortana? Kat no driver iti truck di abroad di asawa na. Ay, nagdakal magayam da ito balay da berta taba. Kompleto na pa yan kadagiti appliances. Ay, bimak ng daatagos. Oh, adto yung ti meriendayo. Cake kan special a juice. Ay, nagsayaan ka lagi din, Berta. Ay na, ay, itaak lang nga makaraman iti kastoy a cake. Mariberta, ibagamin no anya tirantami kan ka? Anya dayta? Kwa? Medyo mababain kami kanumat, Ay, siya kunti mang ibaga. Ay, diritsaan da ito yan. Ay, umay kami man umutang iti kwarta. Ay na, ijay kami kuma-online nga umutang. Angam, nagdakkel mo ti interest na. Imbakan ka, tanakasingsingpat ka. Bendisyonan na ka ni Apo Diyos. Naanos ka pa'y. Managsimba ka pa'y Ken, nagsaya at ti ugalim. Kan kang runaan ti amin. Nakapimpintas ka. Mano aya ti utangan nyo.
Ay, maglangit din, tanalaga nga utangan, dahil Aberta. Ay, win nga road. Naminsan tayo lang anang ibaga. Nang adagos. Kan, pinagmeriendada tayo pa'y. Ay, adan pag-date mi kinilagay ko, makabuya kami di sine. Adamatan, pakitong ikaw. Ah, Ay, kunak man no nasaya at ti pangaramatan nyo kadagiti inututang nyo. nasaya at mo't ati pa nakidate ko kinilagay ko. Oh, Katimot pan nakitong ikaw, ti pagsayatan na, no mga bakak, umadaw ti kwartak. Apay, sika, pangan anwam ayah iti inutang mo. Kwa, adda hulhulugak nga alahas, inakbayadanan, tapno maala kunday di apares nga alahas. Ay na, adan tumanan ipasikat ko kadagiti ko kumarek. ay wow. Kunak man no igatang mo iti asin. Bay ampay lang day tanga asin. Inak tulangan dumawat ijay kaaruba me. Naka-video call ko nila kay Mau, idi na minsan nga aldaw, Berta. Kasta ka di, Uncle. Impakita na dya pagtrabahuan na akumpanya. Dakil gayam nga agpaiso. Iso adakil matisweldo na. Naswertyan namot, Uncle. Isumot lagaya man nagbiit laeng anay patarimaan da ito'y balayaw. Wen, Uncle, agtid-tid ngamin idi. Iso ti inununa na aginastusan. Ay na, kin ure dagiti duwang anak yaw. Adapay gayam tutor dan. Wen, Uncle, tapno mabiit da makasursuro. Ay, mabiit lang, Uncle, Itimplaan kayo iti kapiyaw. Ay, jay man impaw it nila kay Mau. Tamaraman ak mamati imported akapay. Wen, Uncle, no kayat yo, mangyawid kay tupay. Ay na, dahito ijay ibagbagak nga alahas ko. Kitaan nyo Oh, social. Ay, nagmayat si ka. Ay, saan mamanoday ta? Di mo damagan. Tadi mo kabaulan ti bayad na. Katno di ko kabailan, mapanak umutang akin ni Berta. Anya ngay ti rason mo? Anya ti ibagam? Anya ti pangaramatam na umutang ka manin kan kuana? Ay na, ibagak ang nga for emergency. Adakurad ko anas kan nga ipaagas ko. Ayun kayam. Apay, awan madmadlaw mo kini Berta. Anya dayta? Ay na, adaman di nga angot na sika. Anya ngay nga angot dayta? Ay, kasla angot tila kay asaan nga nagdigdigos iti mga bulan. Ay, ay na, naangot ko mat dayta. Ang jakon impadlaw Amangan ngamin no saan na tayo apautangan no ibagak. Ay, saan nga taaya nga digdigos? Saan siguro Uy, di mo nga rin pigsaan ti agistorya Tadda ni uncle na. Ha? Sa dino tayo ng uncle na? Dayta ni nakatugaw di taigid nga ngal-ngal-ngal iti mo ma. Uncle na dayta? Katuan. Ay, sos! Padamat lang nga sa anakas lag digdigos! Uy, amangan numangag na ka. Ay! Nana Miling, Nana, Apay Berta. malagip yu pa'y di inutang yu kanya, agdua bulan nga minan. Ay, duan abulan aya. Wen, Nana, kunayo idi imutang kayo, abayadan yu matla adagos. Kasapulak nga minti kwarta, ta ipa-extension ko di balay mi. Ay, kasanungay, katawa pa'y mo't pagbayad ko ita. Ala, sana bali nga rod, Nana. Basta bayadan nyo inton adda kwartayo. Ngam saan ko man nga umabot iti makabulan. Sige, Berta. Yurno nga, tapno mabayadak ti utang ko.
marurudak. Ay, nagalas at talaga ti ugali na di Aberta. No kasano ka alas di langana, isumat ti ka alas ti ugali na. Oh, apay nana, anya ayati inaramid na kan ka? Pinagsasawan na kakadidyan na ang dod a nakalukluk mag-ababae? Hay, magmag na ak, ijay kalsada. Pagamwam ta inayaban nak. Kat, impungot-pungot na ka, nana? Kinadakadal na ka? Wino, kinuktaran na ka. Gapulang iti utang mo. Siningir na klang mouth. Ha? Binukawan na ka? Agbayad kan, kunana? Eh, saan mo't kit di? Siningir na klaang. Tadwa ka nun na bulan jay utang tayo kan kuana. Di mo't lang makaurayan. Ay, nagalas nga ugali daytan. Urayan namat ati bayad tayo. Lakay! Agring ka! Lakay! Abay, anya na ti oras, mangriring kan. Nangato ngamin tigurigor ni Junior. Ay, kunak namin nga ipantay di ospital. Ngam di mo matkayat. Awan nga ron ti kwarta. Ingka paandaran ng adjay tricycle mo. Taitaraytan ija ospital. Awan ti gasolina na di tricycle ko. Dumagas ta ija balay da Berta ako marek. Ada kwarta da jay. Umutang tapay lang kan kuana. Pasensya kan amare. Emergency lang amin na talaga. Sige, itaray yun di anak yu ija ospital, Maray. Ay na, agyang manak iti dayto nga impautang mo Ay, manungay ti interest dayto eh. Awan, Mare. Ay, agyang manak manan, Mariberta. Talaga nagsaya at ka ataong. Uncle, nadamag mo ka din anak karwaran di anak ni Kumarik Abrenda. Nakaruarmet ka na. Nasaya at matngarod no kasta. Agis eskwela jay ubeng. Ay gam, apay. Puno ay nga inutang dakan ka jay pinagpaduktur da. Wen, Uncle, kaasi da mo ngamin. Iso a pinautangak ida. Ay na, saan ka una yan asingpert kadagita at tao? Taapay, Uncle. Kinusika mo ti kanayo na pag-giistoryaan da. Siyak, taapay asyak. Idinto tano umasidag da kanyak nga umutang. Pautangak mo't ida adagos. Ay, jakban ang mo ti ugali dagita at tao. No singirak ida, kasaritak mo't ida itinasayaat. Saan nakakas kadagiti daddo mga agsingir abumog kauda. Ibagbagada saan ka kanong agdigdigaws. Ay unay mo't tan. Awan to pa'y interes di utangan da kanyak. Naunget ka pa'y kanong agsinger. Ni, apay ngay matakastada. Nagsaya at titratok kadakwada. Haha, puro met nagmamadit ibagbagada ken kano nakatalikod ka. Kaano puro nagsasaya at matibagbagada kanyak no nakasango da kanyak. Ay nagpanunot kan, Berta. Paliiwam ti ugali dagita nga ibilbilang mau agagayim mau. Ay, anya lakit din dagita nga ibilbilang ko agagayim. Kastada mo't gayam. Inyawat ko king kandisuldo ka ba? Katun mat, imbulsakon kalpasan abinilang ko. Piting kabayadan na di utang mo kundi kumari mabirta. Kumarik ayamot dayjay nga ang dod. Na, uyawum itan. Kit idi panawin na kasapulam ti tulong. Na minsan ka lang anang ibaga, tinulungan na kadagusay. Hay, awan serbi ti ado akwartana. Tadi pa'y makapagparibandmet iti buok na. Yung kakit bayadan na, yung utang mo kinkwana. Tani, kapabain, bakay. Wento, mapan ko bayadan. Dagiti kakastatat tao, naskin na saan mo nga yaramidan ti madi nga istorya. Dagiti saan mo arumbang alukoy, bakay. Ay, agtal na ka man dita. Sige, tada kayat ko agatangan a blouse.
Bumakbak na nga bumakbak ng lata met da Berta. Apay anak ko nam dayta, nana. Ay, nalpasan dya impaaramin na nga extension dya balay da. Ay, apay, di mo pa'y nakita. Kat no nagpintas. Silid ka no day dya, dagiti anak da kanila kay na. Ay na, mamadi ka man. Lon na dayta ije bangko. Ay, saan ka no? Impaw 8 nila kay na. Oray man no extension nga extension iti balayda. No saan tumadlang agdigdigos, ang nagdadakkel ti kamuro iti rupa na. Ay suwas, awan Serbina. Ah, adda pa'y nadlaw ko Nga dan samot nagtubo nagdakkel akamuro iti tok-tok ti agong na. Ay na, saan kayam ngagdirdiramos? Di siyempre. Kasta ti ato ti kwartana. Sus, saan sa pa makagantang iti ultimo sabon na pagsabon na iti kilikili na nga. Nakangis-ngisin. Ay, kaano nga tanga agbayad dagyay pinautang agagayim ko. Ay kitno ko na matasaan dado magdagas dito'y balay mo. Un nga rod, Uncle. No lumabas da, didak pa'y pulos talyawan, uray ay ayabak ida. Ay na, saan nagagayam ti kakasta at tao? Kalaban amortal dagiti kakasjay. Sa bagay, basit laeng met agatad jay inutang da, nga umanay apakapukawan ti panagtalag ko kadakwada kas gagayim ko. Kesumet. Mamati nga ad-ado pa'y abindisyon ti dumteng iti biyag ko, Uncle. Wine, iso nga inton maminsan, saan mo idahan apapautangan? Puro nagdadakas ti bagbagadakan ka di tarwar. Asino dakin ko kway ti limabas alugan? Ay, kasla barbarumat. Itakla nga nakita dito lugar tayo. Amuyaw, no asino ti akin ko kwa? Ha? Amo, nanamiling? Ni Berta. Ha? Ni Berta anak ko tong? Ano, Berta anak lukmag? Ni Berta analukmag. Oh. Pangalan ngay ni Berta anakutong itigatang na itikasta kangi na alugan. Kat aglaklako lang mat itikardes ijay palingkay. Oh. Na, progreso at talagang tibiyag na. Uray no saan tayo abinayadan ti utang tayo kunkwana. Ha? Saan ka ba nakabayad? Apay, asino aya kada tayo tinakabayad ng kunkwana? Ay, siyak, jak pa'y nakabayad. Ay oray siyak. Ay ngam, aguray man. Papanan nga taday lugan. Nagpailiman. Ay na, agyaman aktasak ti nalam amang imaneho iti daytoy barbaro alukan mo, Berta. Tangdanan ka amang itulod ka dagiti ubing ije eskwelaan da, Uncle. Ngam inton makasurusuro akon nga ag-drive, oray siyak ton. Ay, kayat mo asuruan ka ngag-drive. Ayun man, Uncle. Iso nga ti kayat nila kay ko. Ay na, ad-adan nga apalan da ka dagiti gagayim mo. Jakmet ida kayat apa-apalan, Uncle. Taamukmet nga awananda. Iso na laeng tanalaing da asumao. Ay, aguray ka man. Pangisar na nga iti daytoy alugan. Di taman, Uncle. Agpadermaak man. Tapno sa andak nga uy-uyawan dagiti gagayem ko. Ay kat urayan ka. Ayun, Uncle. Ano san na kun nga urayan? Diyak pa'y nakabaybayad iti utang ko kin ni Berta na lukmag. Asino kumangay tinakabayad ka na tayo. Isuntumot lang nga awan pipintasan na. Dinto pa'y makasagaysay. Ay, isong oray saan tayo nagbayad? Kumusta, kukumare? Berta? Si Kadaytan? Ay na, ay, nagpintas ka magtaon. Ay, adamot gayam namnamam apumintas. Tas
Kasta, ti maaramidan ti kwarta. Agsingir ka di? Ay, awan pa'y pagbayad, May. Awan mat gayam ti pagbayad yu, ngam kasta unay ti panang perperdiyo kanya. Ha? Sino ti mang perperdikan kwa na ay kada tayo dito ay? Ay, sana siya. Ay, mas nakarkarumot sana siya. No perjandak, ibagayo mat ang arod dagiti nasasaya at abambanag ngay naramid ko. Dagiti tulong ko, idi panawon ti emergency yo. Jakpay nasingir aging gaita. Ewan mat nga agpaiso ha? Ay, pasensya ka na, Berta. Ay, agyaman kami iti kinaanos, kan kinasingpot mo kada kami. Paspasensyaan da kami lakuman, Berta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samanen nga istorya, nga inkam pinaulwan. Tangken ulo! Dito'y drama tayo, Anyalaki din! May busan ti arang nga, inumunta, pare Dodong. Nasaan na ito? Itulod ka ni Jepalayaw. Sanak pa yan nabartag, pare Almariao. Anya nga tanong, yung kagumatang dita tersera. Mga nagsaradan, taga-rabimutan. Ayaw na niya. Agawid ang arudan Itulod kan. sarin pare. Kabailak ta agawid. Amangan kami no sa bali mananti pagawid. Sana na mapasamak na ita pare. Itulod kan, tapos sigurado. Amangan mo matanagan ni Mariteri kan ka. Saanin ko nagbit pare? Kabailak ti agawid, dasisak lang. Ay, sigurado ma, pare Dodong. Amangan mo sakto ti papasulan ti asawam no di ka makaawid. Sapay amuna dito balay ti napanam. Wen ko nagbit? Anya laki din na yan. Itay pa yan magmagragam. Apaya sa anak mata na sumangsang pati niya balay me. Kan apay ngaya kasla at damat nakapurawa sa morsorot kanyak. Tinasayat. Saan ko ngay kaskaso? Ituloy ko man lang ti magla. Kasla, adalata sumursurot ka niya ka. Ay, kita man no asinaw. May isa. Dua. Talaw. Le. Awan magayam. Naskan na partagak di magna. Alalyan samot jay sumursurot ka niya. Ay, sus. Saan na nasaya ati kastaya pasamak. Kasla, aduda pa yan. Mangig ko asyak ti pagsarsaritaan da. Ay, nasige na tumaraya ka. Ay, jakpay kayat di matay. Naimbag nagsapay yun, nanang. Awan ka di pa ni Dodong nga nagawid. Kasla nangag kumag ngagtataol ti aso tayo ani Blakay, idirabi ay. Nangakumatay jay Ngam awan mat ni Dodong nga simmangpot. Sa dino ngay manang tinagturungan na. Jak amuan, nanang. Di nang matriniplayan ti text ko kinkwana.
Alalya! Anya nga alalya ta sasawom dita? Siyak daytoy, di Terry nga asawam. Asino tinang ibagakan ka? Asi ka ti maturog dita pagturturugan ni Blackie? Ha? Alay. Unyag pa isaw. Ay, anya laki din dati ang mapaspasamak. Diyak amukan ka, Dodong. Nagtangkan o na yung taulom. Di mo denggan ti sao. Ay, awanan, Dodong. Gapo, itinalabo sa panagin inom mo iti arak. Danda ni malipata mo ti lubong mo. Oh, mangan kan Dodong. Anong samta nateng Nyangay nga rod. Awan mo't maigatang itinaimas amasida. Taday tamat lagbarbar ti ubraem. Anya ngay nga tati kahit asawan dagiti nakapurawa sumursurot kanya kay dirabay. Amangan mo't no, kalaban ko dagijay. Ken masapol manan, nagparti kami ti babaw. Mangmanggagnak ka di si ka, Dodong. Itay pa'y nga agsasauwak ditoy. Ngam di ka mat sumungsungbat. Anya nga minan ti kunam teray. Tikunak, mangan kan. Anya nga minaya ti pampanunutam. Ay, kwa, ngamin bakit? Anya kwa. Idirabe nga agawid ak kumando ti balay. Adaw ti nakapurawa sumursurot kanyak. Turugyam manin ako na akong Dodong. Kalaban samot dagijay bakit? Anya kalabanan na sasawam. Ay na, amangan mo't no, epekto lang ti arak dayta. Kat hallucination mo lang dagita makitkitam. Nangag ko pa yasak ti pagsarsaritaan da. Ken kasla paypayapayan da. Dodong, epekto lang ti arak dayta. Anya ti masapol mo, Dodong. Umay ko kumasaludsuday no day laklako yung ababaw, tatapipitaw. Ano mam ti baboy? Kastoy nga main, tata. Idi narabyanak, ada nakita ka nakapuraw asumursurot kanyak. Ket, kaya't ko kumatagpartay, tamangan kitin no, kalaban ko dagijay. Anya? Apay nga ngagkatawa kayo, tata. Ay. Amangan mat no nabartag ka ngamin manain. Nabarte ka kay, di rabe nalawag ti panagkitak, tata. Ay na, Dudong. San akalaban tinakitam? Nudiket hallucination mulaang. Anya kumangay, ti amuyaw, tata. Amok nagdalanak mo tikasta. Anya laki din. Ti bagayo kiday, diyo kayat ngela ko day tababuyo kanyak. Abay, mabuting kayaw no utagag. Sa nakasta, Dudong. Dumngeg kamot ano at na maibagakan ka. Sana day tanatangkan pa'y laing ti ulom. Di ta kayo man langad. Apay akas tatilangam, Dodong. Ay, maasara kiti day di alakay pipitaw. Apay manin aya ni Tata Pipito. Kasanaw, di na kayat ngela ko ti baboy na kanyak. Adda ayamot pangalaam iti pagbayad mo? Utangag pa ya, bayadak tumot lang. Aguray ka man? An-anwam ngamin ti baboy? Nalipatam ka di dagiti bagbagakin ka, anakitak idi na minsan arabe ay. Kat? Plano man ti agparte? Ay na, Dodong, agsaysayang ka lang iti kwarta. Nabartag ka iti day di arabe eh. Kat amang ano hallucination mula ang manandaytan. Ay, saan ka man yagin lalaeng teray? Oray na bartegak, nalawag kanyak, akalaban ko dagiti nakitak. Anya ko mga mente ambaw, kat saan mo't asika ti nakakita. Ay, nalabusan day tak kinatangkan ti ulom si Kadudong. Kaano pa'y aya alimok ng ti ulok, teray? Diyak amukan ka, makapa-stress ka. Nagasem nga iti talo a manok a pinarti ni Dodong teray. Ay, diyak amoy ti day tang anak yun, nanang.
Agparti ka no. Taadda nakita na akalaban na idi na minsan anabartag. Anya? Wen, day tatipod no nanang. Iso ka no tibilin tinagsaludsodan na nga eksperto. Kalaban mo't asasawan day ta, Dudong. Kitno kanayon mo't ngamin ti panagbartag na. Ipiktulaang ti arak dagita makitkita na. Isumat lang ti kunak nanang. Ngam di mat dumngag. Ipilit na latamo ti kayat na. Talaga atang ken ulo day ta at tao nanang. Ay, nalabos ngamin ti panaginom na iti arak. Di na amo a hallucination na laang dagita makitkita na. Kasta kanumot lang ni Pipito a kaaruba tayo iday. Ngam idi insardeng na ti aginom iti arak. Awan mo time ti makitkita na. Marisebia, gumatangak man iti may sakilo a barako a kape. Anya pa ay maritiray. Day talaang mare. Mabit lang Oh, ato ti bayad ko. Ay nagyaman na maray. Mabiit laang tamang isuputak. Oh, sige laang mare. Ay, maritiray. Apay mare? Awan ka di ti madmadlaw mo iti asawam. Anyat kayat masawan? Adda ngamin madmadlaw ko kenkwa na maray. Kasla adda kasarsarita na tunggal lumabas dito Tersena. Agsasaw ken agkatkatawa pa'y nukwa. Kasla adda ka inistorya na saan ko amakita. Ay, sanak man abot-bot ngan akasta mare. Ay namaray saan ka abot-but ngan. Ibagbagak lang ti pudnaw. Nadaken ka ano mamati kawon no saan. Sa dinaw tayo ang tikalugong ka, tere, bakit? Apay, rumwar ka kadimanan? Di talayang ayanda pare almaryaw ti paparak. Agsyat kayo manan? Kat kasi ti sigod Ay, saan ka amapan? Anya laki din ti asawa kaya. Awan ti pagdanagam, tani pare almaryo ti gumatag iti arak ngay numan may. Saan ang aggastos? Ay na, uray saan ka nga gastos no dakas mo ti epekto ti arak di tabagim, Dodong. Kat no pabigpigsak, numin inumak iti arak. Di mo ipili ti kayat mo. Intun kuan, maturog kan tumanan di takulungan ni Blackie. Wano saan, iji parangan ti karuba, nakababaeng. Kaya't mumanwin no saan, mapanak lata. Uray saan ako niyagkarlugong. Di ka mabuteng, nga amangan no makakita ka manan iti kas kadagiti nakapuraw ako nam anakitam? Nagpartiak matin iti manok, mayatan dayay. May pasiguradok nga awanan ti makita. Inakaon. Tamanan inalak ngayon naman ta, pare Almaryo. Mga numakawon ni Mrs. Mau. Di mo nga min ibagbaga, asyak tigim matang iti arak No saludsudan na ka, ibagam asikat tinang ilibre kanyak. Sa may sa nadamag ko nga dagam ti makitkitam no nabartek ka. Dari ka tayo. Sika talaga pare. Nasayata kaon, awanan ti sabali makitkitak. Iso mabalinta manin ti uminom iti arak. Kasano nga no? Di ka nagsaupay. Inga kitin mangirwar iti shotting glass, kandanaw. Ay, anya lakit din aya. Nabartek ka manin asimangpet, Dudong. Naimbag man tamom tinagawidam. Pasensya kan nagadot isasawan. Bakit ka, pare? Asino ti kasarsaritam, Dudong? Asino kumangay ti kumparek? Ay na, Dudong. Agbalakan sa amatan. Kat nagmay sa kalangan nagawid. Kat no imay ti kumparek dito'y balay. Dito'y kano pa makiturog. Bakit? Hingga kiti ni sagana ti pagturugan na tapno sana nagababay. Anya? Pasensya mo ti asabak pare.
Kasta talaga dayta, ngam sa nabalay, ta sa anak matakab kabilan. Iso na lang, ta nangiwat. Nasken ari ingak tinanang. Sana nasayati kastoy ang mapaspasama. Ay, tingatrabe ay tiri anak ka. Apay ari ni ingnak. Kung nga minanang, ni Dudong. Apay ni Dudong. Ada ni Dudong dito sa alas. Napartag nanang. Tidakos. Kunanang ada kadwa na nagawid. Ngumawan mo't makita. Anya, Hunanang. Ay, panagkunak. Agbalan ti asawag. ay makapadaan agkamagtiray. Day tatipod no nanang. Kunakmat nga minasardangan nan ti kaiinom na iti arak. Ngam dinak matipangag. Anya nga ita. Kumpurmila di tanti makitkita na. Naskan nga agdala ni Dodong iti rehab. Puno saan? Ipa-counseling tayo laangon, nanang. Ay, aglamangak man dito'y likod tiri daw. Tadenggak man nupudno nga agbala ni Dudong nga anak kaw. Atay tan, asidi ka kaw. Ano samti maturog dito sa sofa, ah? Kasla, makaungat nga minan ni Terry kanyak. Sana balay, nalawa mo dito sa sofa me. Ay, saus, kaslaad da talaga ti kasarsarita na. Agam, awan mo ti makitak. Sika talaga pare. Wen ko nagmit, mabalin mo ti maturog dito balay. Haging kay ti kayat mo. Awan ti pagdanagam, tasyak ti boss iti dito balay. Ay, pudno ti ko na ditiray. Naskan nga agdalan ni Dudong iti may sa counseling session. Abay ngay, sana pati na magkakuti. Sino nga itin nang italik ka nagiti imagan sagak? Ay, Tiray! Tiray! Naimbag man, tanakariing kan, Dodong. Ipanda ka kuma ipa-check up iti may sa psychiatrist. Uno saan? Ipa-counseling da kan. Ay, apay kumagat, awan mo ti sakit ko. Anya ka laki tinaya. Nalipatam ka din ti inararamid mo idirabi Dodong. Awan mo tamok adakas nga naramid ko ah. Kumkonforme ti makitkita, gapo iti nalabos a panagininom mo iti arak. Saan lang anam na minsan, anadakamat mo kanyak, ti maipapan kadagiti, nakapuraw ako nam amakitkita, Dodong. Idirabi kunamanan nga dakadwam anagawid. Gimawan mo't makitak. Pudno ka day, bakit? Wan, ay na, siya kun ti madanagan kan ka. Iso ak tumakder ka ditan, tagrubat tayon. Agur-urayan ni nanang ijerwar. Saan na masapol nga ipa-check up dak, Tere, bakit? Ay, agparti aklaang manin iti manok, winababaw, itapno, malisyak na kita akalaban ko. Ay, agtal na ka, Dodong. Sayang lang ti kwarta, nukasta ti aramidom. Ti kasayatan na mapasamak, Dodong, ipa-check up ka iti may sa psychiatrist. Uno saan, agpa-counseling kan. Nakababain ka dagiti kaaruba tayo. Ang mga panunutan da nga agbalakan, tapasaray agsasao ka nga agbaymay sa. Agawaam ti magnadudong. Apay ngay. Nga aday wandak dagiti tattao bakit? Lumabas aklaang mat dito'y kalsada. Kan sa anak mo't nyagbala. Dayta ti bagbagakan ka. Agdinamagan dito'y lugar tayo ngagbala ka. Anya laki din dito ang mapaspasamak. Kunakmat ngamin, asar dengamon ti kay inom mo iti arak. Ngamin, maapiktaran ng tautak mo. Ngam di mo matararami dun. Oray siya?
Ibagam nga agbalagaon, bakit? Katpud namat. Kas kalaagbal na, no nakainom kan. Dudong, di mo liplipatan ti bilin dagiti nag-counseling kan ka, ha? Wen, bakit? Kababain na inti rumwar, bakit? Apay kumamabain ka ngay? Kababain gayam, aramid ka, hindi ka labas. Nagpartiak pa ilang iti manok, tagayam. Hallucination ko lang iti makikirak. Isumot nga minti kunakkan ka. Madmadlaw ko ngamin at tunggal mabartag ka, kat ibagam nga ada makitkitam. Ngam no saan ka anabartag, awan mat ibagbagam kanyak. Ay, huwag nga raw. Ay, naulawak iti kalabag sa panagin-inom ko. Ay, pasensya ka na, bakal. Okay lang kanyak. Tinapatag. Ada na adal mo iti dayjay a counseling session, lakay. Huwag bakit. Katagyaman ak unay impa-counseling nak. Wala. Diyak mat ipalubos nga agbala ka Iso adom ngag ka kumakada kami kaninanang. No ibagami as sardengam ti panagin inom mo iti arak. Ay kat sumardeng kamutin Saan aday ta natangken pay laang ti ulom. Naawatam ka di, Dudong. Ay, uun bakit? Naawatak. Malangarod. Ingkan agina na. Taintun umay alawas. Ingka manin agpa-counseling. Tapno agimbagkan. Saan ko mga main anatangkad ti ulom kamsat dudaw? No adda ti ibagadakin ka, dumngag ka, taparamot lang iti pagsayatam na ita. Mala, sarda nga maw ti panagbarbartag maw. Kat ituloy maw ti agpa-counseling, tapno na parparta ti panagimbag maw. Mala, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinaulwan. Tangken ulo! Dito'y drama tayaw, at nyalaki din. Insurat ni Niptalia Ray. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi ka na kayo ti may samanin nga istorya nga inkam pinaulwan. First Love, dito'y drama tayaw. Anyalaki din! Che, kamot Tarupam. Tarupam mo't Feeling guwapo. Feeling na pintas kamot Anya nga ron ti kayat mo mapasamak ita binignaw. Sikaman korason, Pangay, pangay, pangay. mas pangit ka. Sikati mas pangay. Gurang ka. Anya ti kunam. Anday ka. Apay dinanog mo ti rupak ngay. Ha! Day tati maganab mau binignaw. Ikaw, anay. Ay, nagsakit ti rupak adinanog ni Corazon. Anay, ikaw. Nagkunang ngamin alimabas kayo iji balay danana korason. Amoyo lang nga roden nga agborborak ti dara na kada kayo, tatang. Ipagamod ko na dyan, Corazon. Nagsakit ti naramid na kanyak. Ay, anay, ikaw. Puston, tatang. Kasla kay laaso kan po sa kanina na korason. Tunggal akita kayo, aga pa kayo. Adan tulatal daw kanyak da dyan, Corazon. Adan tulata, laarnay anak kao. Puston ko naklang roden, tatang. Sumardeng kayo ang taagasa kung tanadanog aro payo.
Arang paydayjay ang nga inaramid kaw kinibinignaw. Kaya't ko akog taranjay tarong na tapno agnakam. Ustunday tananang. Nagsabat kayo man ngaminan kinitata binigno. Nagapa kayo manen. Ha? Gong ko na. Sigurado nga adan black ay na. Kunamlan asino akalaingan dito'y lupaw. Husto daytan ko nakmet nanang. Agungat kayo manen. Ay, madadaal nga ron ti oras kan aldaw kaw no makitkitak da ya binignaw. Kunamlan iso ti katauran alalaki dito'y lupaw kat saan mag. Nanang. Oo, talaga ba? Kita man tila nga da ya binignaw. Kasla ispasol ti rupa na. Anya? Kasano ko maakasla ispasol ti rupa ni Tata Binigno? Wala, tanagpos kol jay pulbos na. Lemak lakayan nga pulpulbaws kat adamo la dito'y parparaangan, ha? Ay nananang. Tila madlaw yu kini Tata Binigno. Saan matadakas no agpulbos? Uray sakto pa ikat agpulpulbusak. Angam saan nga rod may bagay kan kwa na ti agpulbaws. Gaputakas labang kay anadigos iti apaw ti rupa na. Anya? Ay no, talaga jak kayat ang makita ti panagropropa da ya binignaw. Jak kayat akaropa. Na, si kamanan ti masabat ko dito'y talan binignaw. Nagpapapansin ka kaday, ha? Pagan anok kumatagpapansin ka, Kurasaon? Ang mga no si katagpapapansin. Ha? Malay ko sayaw. Nagtagalog pa'y tawanan bay na babae? Si katawanan bain alalakay. Shut up! Ag-English man ang tidang nga babae. Tay, saan nakadang babae? Aneko. Dinanog nakman ang Kurasaon. Oh, anya, lumaban ka binignaw. Awanan kay tibain Kurasaon. Ay na, no saan la bawal ti dumanog iti babae. Dinanog kan. Ay katarami man, iso ti kayat maw. Nagpangit ka lang arodain. Nagpangit pa iti ugalim. Asinaw ti pangit nga bagbagam, ah. Sika! Ha? Kasta gaya ma. Kwa, inlo ka ismumutan ti paldam ka. Wow! Oh, makitam. Nagmulagat ka nakakita iti lopok binignaw. Oh, ita, ibagam ka di pa'y apangitak. Ha? Ay, just kay. Nagpudaw ti lupo na. Kaya't ko nga aprosan. Ay. Anya man ang tinapasamak di tarupa Manong Binignaw. Dinanog da dya Kurasaon. Apeng agkatawa ka mandain. Anya nga tano isubliyo tinapalabas Manong Binignaw. Anya napalabas sa sasawam di tamandain. Tinapalabas yu akin ni Manang Kurasaon. San kaday aperslab mo ni Manang Kurasaon? Total, agpada kayo matan abalo tinatay. Armamanan ni Manang Kurasaon. Uwin sang agpaisaw, ading kaw. At dangamin nakita kahit. Anya day taan nakita, Manong Binignaw? Jay kwa, jay nagpudaw alupo na. Anya? Kasano ko maanakitam jay lupo ni Manang Kurasaon kat kanayon anagayad ti paldana. Uwin, impakita na. Anya?
Papanam tatang. Kasla naragsak kayo ita ah. Talaga na ragsakak, laarnay anak kao. Anya ti pakaragsakan nyo tatang. Apay nga suot yung pay lang, di ta nagdaanin na pulo yo. Ay, di mo latan ikaskasaw ti makikita manak kao. Basta da napatag apapanak ita. Wan ngam saan pa'y analablabaan day ta apulo yo. Agat lungon ti angot na. Sana balay na anak kao. Ay, agbangbang luak langan. Tapno madismular jay agat lungon niya angot na. Anya? Si Kamat Gaya manong binigno. Adda ka din ni Manang Mao. Aday je kusina nga aglutluto manong binigno. Apay nga damat imot mo asabong. Ay kwa, para kin ni Manang mo ako rason dito asabong, ading paustina. Sige, sumrek ka manong binigno. Tainak ayaban ni Manang ko ija kusina. Nagpuskol mo ti rupam nga umaypay dito'y balay may binignaw. Ha? Hindi kita kailangan. Na, agtagalog ka manayin ko rason. Ay kwa, agkapyata ka din Anto'y tisabong aparakin ka, korason. Napay day tasabong. Peace offering ko kin ka dayta, korason. Agkapyata ka din Saan tanya agap apa? Jak kayat? Alan ako rason. Agpadatabetan abalo tinatay. Lipatan ta ka din tinapait napalabas ta. Basol mo mga main. Ay sus, ipalagip mo man ng tinapalabas, korason. Pakawanan na ka din Napay anang asawa kay ti sa balay. Imbes ko maasyak tinasawam. Kwa, sinuliisog nak ngamin ni best friend mo. Iso, nasikugak, korason. Ay, salawahan ka. Lipatan ta ka din day ta pasama, korason. Ay, ayatin ka pa'y laeng ngaging gaita. Ang di ka na'y ayatan. Anya? Ala, pumanaw kan. Tadyak kaya't ang makita ti panagrup-rup ang binignaw. Anya laki din. Anya lakit din nasasawam dita. Basta, pumanaw kan. Anya laki din ni korason. Isoblita ki din. Pumanaw kan, binignaw. Get out! Naggapumat dito'y balay ni Tata Benigno, Nanang. Anya man yung tinaramid na dito'y balay. Ha? Apay nga umisam ka, Nanang. Kasla nakaragragsak ka ita. Ha? Ay, kwa. Ay, awan Peter anak ka. Nay, sa bali ti kay papananti panagisam mo, Nanang. Ay, adda kwartam dita anak ka. Adda, pangaramatan nyo iti kwarta. Mapanak agpariban iti buok. Ken gumatangak iti napintas abadok. Anya? Itaman pa ya malagip mo ti agparibad, Nanang. Iti anya aga po. I'm in love again. Anya? Kasla awanen tinamnama pa'y kabagis.
natayen ti panagayat ni korason kanyak. Anya, apay anay bagam anatayan ti panagayat ni Manang Kurason, Manong Binigno. Napanak itay iji balay da. Ket pinapanaw naklaang mandeng. Sayang ti porbak anapan iji balay da. Naggasto saklaang iti sabaong. Ay kat ulitem manin ati mapanagdaton. Ay, ni korason ti porslab ko kabagays. No apay mo't ngamin na nagpasulisog iti day di mait a bisprin na. Basol ko mo't laing no apay narakrak ti relasyon mi ide kini korason. Di ka mapukawan iti namnama. Ulitem manin ti mapanagdaton kini Manang Kurason. Ha? Apay mandaing. Anya tinakita ka. Ni Manang Kurason jay magmag na ngagpadaya. Naka-shorts iti nakiting. Ken, madlaw akaribriban ti buok na. Wow! Ay nagpintasan ni korason. Ninay, uray ka lagtilmunan ang nakakita kini Manang Kurason, Manong Binignaw. Ay nagpintasan ni korason. Legs pa lang ulam na. Anya ter aramidom dito'y balay Binignaw. Inawis kaya nga umay dito'y balay. Ay kwa, umay ka manen sa rungkaran korason. Apay, agsakitak kaya ta umay naksarungkaran. Umayak ang daton kan ka korason. Agawid kan. Apay ngaya pagawidin nakadagaws kat kasangsangpit ko pa'y laeng dito'y balayaw. Agawid kan. Anya laki din ni korason aya. Ay ipakawanan na kon. Nabayagan da dya pagtang korason. Nasakit tinakam ko kan ka Binignaw. Tumokno sa dilangit tigurakan ka. Anya? Best friend ko day di asawam. Isoting kalaysam. Agsangit ka matan korason. Ay, nagsakit na ito'y ngay naramid mo, Binigno, aya. Kasla binagkong muti puso kaya. Ay, sos! Agdungaw ka matan korason. Ay, natayon ti panagayat ko kan ka, Binignaw. Saan kan ngay ayata? Di ka nga ron agdungaw ka. Dungdungawak nga rog tinatayan na panagayat ko kan ka. Anya? Pumanaw kan, tadikan ka sa pulan. Wala na akong pagmamahal sa'yo. Pumanaw ka na. Kunana, insadag na matinti ulo na iti abagak. Ay, nagsakit tinaramid mo kanyak Binigno. Ay, kagurgura ka. Ay, kagurgura ka kunana. Inarakop nakmait. Basol mo matlaang nuapaya kastuyak itakan ka Binigno. Ibasol mo kunana. Iyas asidag na matibibig na kanyak. Di ka lako man namamaw. Sinaktamla ang tipuso ka. Sinaktam ti pusok kunana. Insapal na matin ti lupo na kanyak. Salawahan ka, Binigno. Ay, makaamo ditan. Agkakon ti bibig na. Ay, di nakagkan. Anday ko.
Apay dinanog nagmatin kurasyon. Ay, kanayon naklatadan dalugan na. Mananggun daway ka! Rapist! Anya? Kasto iti aramidem, manong, dumngeg ka. Anya day taman daing. Yarsaas ko. Anya? Kasta taramidan? Wen, manong binigno. Sigurado amabiyag manen ti ayan-ayat yaw. Epektiv nga taday tangaramidan? Wen, manong binigno. Tulungan ka ang mga ramid iti dayta. Apay analadingit ka man daing, kan sa dino ti papanam. Mapanak gumatang itilungon, manang kurason. Ha? Mapan ka gumatang itilungaon? Ha, sino tinatay? Natayan ni manong binigno? Anya! Natayan ni binignaw ko nam. Wen manang, kakitaan ti bangkay na iti balayda. Ay saan? Saan nababali na matay ni binignaw? Ay mapanak iti balay da itamot lang! Nakaunat mo't nga agpayson iti kama ni binignaw. Ay natay mo't nga agpayson. Ay na binigno aya. Apaya natay kamutan. Ay jak maklon ti pupusay mo aya. No amok la kumakastoy ti mapasamakan ka. Impalubos ko kumangay nagkanak itinapaak. Ay jak kaya tamapukaw ka itibiyag ka binigna. Ay ayaten ka binigna. Ay ayaten kamat. Kurasyon. Ha? Nagsaw tinatay. Isa anak pa'y anatay kurasyon. Kampay idilaeng anatayak. Tapno umay nagsarungkaran. Anya? Ay kuha, kapanunutan milaeng da ito'y kinimanding akabagis ko. Kurasyon, putno ka day ginanghag ko nga ay ayatenak. Ay, kuha. Nadaya mo't imbagbagak katawan mag. Kuha, ada imbagam kurasyon. Imbagam paya di na kayat amapukaw iti biyag mawa. Kayat ka di asawan dayta, datamanain? Anya datamanin asasawam, binignaw? Together agim tamanin kurasyon. Ay kuha, basta kagurgura ka. Ay, umay ka man kide. Agpakipot ka pa'y Ay, Mario ka! Ay, ayatin ka kurasyon. Sika, ti persilab ka. Ay, binignaw. Si kamot ti persilab ka. Ay, ayatin kamutin. Napakawan kan binignaw. Ay na, naggana sign. Together again. Ay na. Nasamsam it ni Ayat, iti maikadwa manin agon raway, ako nada. Malah, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinauluan. First love,
Dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni Teatina Minisais. Isagsagot ka na kayaw. Ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, parang tarabay.